Ia, malo le soifua maua, malo foi le lagi e mama. Ioe, lea ua tatou faasolosolo mai i le vaega 7 o lenei polokalame. Ioe, lea ua amata ona laalaa atu i luma le tatou polokalame. Talitonu foi o le toatele lava o e maimoaina ma fiafia i le faasoa foi o lenei polokalame. Ia, e pei ona ou faamanino atu i le amataga, e le faapea o se faatautee, ia po o se taumafai foi i tulaga foi lale e faaleaga po o ni tamaliiaga o nisi. Ae o issue ia tatou te talanoa ai, ia o lea ua tatou o i issue foi lale e aoga mo tagata lautele e faasoa ai, ia ma malamalama aua o le manatu lava ia o le polokalame, ia e le o faapea o silafia uma e tagata uma. E le faapea e tofu silafia uma. E i ai isi o la e latou te silafiaina, e i ai foi nisi latou te le o iloaina, ia po o nisi foi o nofo pogisa. O lenei itula, ia e muamua ona ou faatalofa atu i le paia lasilasi o si o tatou atunuu, amata mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Ioe, o paia Samoa, ia o paia mai lava i le vavau e oo i le faavavau. O paia mai lava i le tai samasama o le Tuimanua seia paia le tai ulaula o Nafanua na tauilo ai manu o Malo. Faafetai foi i le aufaigaluega totofi o le au Sa Levi o lo o faafalelemalu latou galuega i le ao ma le po. Ia, talai atu le finagalo o le Atua ina ia tele ni agaga mo le Atua ma lona finagalo. Ia, faamanuia i vaega eseese o si o tatou nuu. Ia, malo fai o le faiva, malo le tautua, malo le osiaiga, ia malo foi le faamaopoopo. Lea ua tatou vaai ai i lenei itula ma lenei vaitau, ia, le alu atu o lou show ia alu atu nei o le FAST, ia alu solo atu i le HRPP i vaitau, ia, le alu atu o lou show ia alu atu nei o le FAST, ia alu solo atu i le HRPP, ia, e ese foi le mataina i la tou silasila ma le tatou maimoa i ai, ia, oka se manaia, ioe, o anavatau aemaise foi o faalauiloa i le tumutumu foi. E o lau vaai atu i ai, e po o se 80 i le 90% o Salafai, ia na o le mumu lava. Ona e pei ana le ese le tauloto i le isi vaega lea o te fai, ia e pei e le o e talai atu le anavatau, ia e pei na o le taufaaleaga lea e fai atu e, ae pei o le agaga o le vaitaimi nei, e se aua le fusu leaga. O le mea lea e tau o le fusu leaga. Ae a fusu lava ma taalo i le polo, sese le manaia foi le faafofoga a tagata a. E manaia lava le taamilosaga a le FAST lea e nifo nei, se manaia e faalogologo atu, ia tamalii foi ia saunoaga e te faalogologo atu ai, ia aua o si toeaina o Laaulialemalietoa ua magogoa, ua matogitogi, a, i upu e fai ai a tagata, ae a? Ae a saunoa mai lava, ia o le saunoaga a le tupu. Ha, leitio foi a atoa ia Malietoa le matupalapala ua faaigoaina o le Laauli a le Malietoa, ae a? E saunoa mai lava o le saunoaga a le tupu. Saunoa mai lava, ae a? Na te le ai ai ni upu e matautia e, a, e saunoa ai. Po o a kiga, la e oogo lava, a, o tonu, a. E tea, e magumagu iā Samoa. O i ina tatou te iloa ai, le tagata e toa le loto. O le tagata e mafai ona talia kiga, e mafai ona onosaia. A, ae a faapea la o taitai ia lea ua tatou vaai nei, lea ua atu nei le blue, ia, na o upu faaleaga toeitiiti le misi igoa o Laau le tau, ua le avea ni anavatau, ia na o le tau faaleaga. E fa, o ni loto la ia o tatou Samoa. A, o ni taitai la ia tatou te mananao ai Samoa e, o ni taitai e tau faaleaga ia tamaliiaga o isi tagata. Silasila mamao i Samoa i ai. A, Rose lea e fia faafofoga i le atunuu. O ni, o le a se gagana, o ni saunoaga matagofie. Ae a? Mai ia outou e o le a avea ma taitai o le atunuu, e tali ai manaoga o le atunuu. Ha, e le o fia faafofoga le atunuu i ni saunoaga matautia ma ni saunoaga taufaaleaga. Aisea? Ua pupula maka o, pupula fofoga o le atunuu, ua latou iloa, ua le toe i ai se mea e pogisa. Ha, ua manino mea uma i le malamalama i le silasila a le atunuu. Ae afai o atu nei la le roadshow lea na o le taufaaleaga, taufaaleaga, ia o le a la se mea lelei? Ha, e le o fausia i ai se loto lelei. Ha, se loto lelei ma ni tagata lelei ma ni tagata e faia mea lelei mo le atunuu. Aisea? O le a le mea ua faaosofia ai fua le loto o le tiapolo i totonu o le tagata? Aua a tatou taofia le loto leaga i totonu ia tatou, e a? E avea le pou e avea ma mu'a tele. Ae a tatou loto faamagalo, fai pea le galuega, kiliva le anavatau i tagata o le atunuu. Ma taatia le tagata o le atunuu, fai le latou filifiliga. Ae a tatou atu ua tuu le anavatau ae fai na o le taufaaleaga ma laulau e matakitiva Savaii ma, aua tatou te talanoa i le uiga o le mativa. Ioe, ae soisoi ai le Alii. E le o tatou te le matitiva. Ae fau le ulu, tele le ulu, tele le fuata, tele le meaai Samoa. Ae faafefea ona tatou omai e laulau le mativa? Ioe, e le o matitiva Samoa na e tamaoaiga. Se sausau malie ia ma malilie ia kou finagalo. Ae talanoa lelei ai le upu e kiliva i au tagata palota. Faigofie foi na kosina mai. Ae gagana atu i ni faapena. Ea. E te vaai atu ua u mai tua ua u mai tua o tagata palota. Ia na e le o le gagana na o lo o manao e ai tagata Samoa. Ea. So se mea e te saunoa ai e te faaaoga lau upu malosi ma upu matautia e kiliva ai lau message tagata, lona uiga, o le ata foi lena o lou tagata, ma le ituaiga taitai o le a atagia ai oe pe afai e tulai mai e fai ma taitai o Samoa. Ioe, a o tatou, e saili ai i lalo Malo. Faafetai ia Laaulialemalietoa ma le FAST, faalogo foi ia vai. Saunoaga agai ia Olo, saunoaga agai ia Niuava. Leai ma se faalogo atu pe e mulu e Laauli pe e ui la, e ui lava na eseese mea ua agai ai, ae faamanuia. Ah, vai, faamanuia i ai. E oo i le saunoaga e leai ma se mea faalogo atu. Oi faafetai e koe ngā loko fia maua i koe ngā loko. Ah, fia maua ia koe ngā matautia o le tamaoaiga. Faatamaoaigaina ai e le Alii ia Laaulialemalietoa. Ae o le taua o lenei polokalame o le tapa tulia le tata. Ia pe a na ou fai atu tatou tapa i le Atua, o lea ua tatou i ai i vaitau o le soifuaga ma vaitau ua lukaluka le gataifale, ia ma le tatou folauga e pei ona i ai nei, e le toe tau faailo atu e le polokalame, na ua nofo fale atu i Samoa. La foi la ua manino lelei, pei o le se silasila a le atunuu i se faaata manino foi lale, e le toe puaoa. Ae o nai isu lava ia e pei e maaleale foi lale, lea tau e mafai ona tatou o atu talanoa ai. Aua o isu e le faapea e pei lava ona ou fai atu, e le faapea o ni isu foi lale e faigofie. E pei e foliga e faigofie, ia ae e le faigofie. O le naunautaiga foi lena o le polokalame sa taumafai atu ai, ia lea ua i ai lava isu ua uma faatalanoaina, ua silafia foi e le mamalu o le atunuu. Na ese foi le autu na tuu e agai atu ai le polokalame nei. Na ou manao tatou te o agai i le uafu, le fia fai vaiusu, ia ma nisi lava mataupu lapopoa. Ioe, aua o lea ua tatou iloa nei le faiga palota. Ia, pei lava o lau autu na avatu talu ai nei, ioe, follow the leader, follow the leader, lona uiga. Ia, lea ua tatou iloa nei, na pisapisa foi le HRPP, o feitai, fai mai o mea ia o show, o mea o tafaoga tamaiti i luga o le auala. Ia, ae lea ua toe mulimuli ia i aikia na fau e Laauli ma Laaulialemalietoa, ia ma le FAST. Lona uiga la, pe feitai lava la ia le HRPP, but is running out of option. Ua leai lava se isi avanoa. O lea ua vaai atu le HRPP, e works. Ea, aga manumalo ai le FAST i le 2021. E iu lava le feitai i mea la e fai e Laaulialemalietoa ma le FAST. Ae a? Ua le nofonofo ai. Ea, ua tulai ai i luga ma o. Pe feitai ai fea, ia e o lava e faataunuu. Na pau lava le idea e fai ai, na latalata se Vaega Faaupufai ma tagata laukele, ma tagata o le nuu, ma tagata o le itumalo. Pei o le agaga lena sa i ai le tatou autu lea na tea nei. Ae na ou mafaufau e sui le tatou autu pei ona ou talanoa atu. Ae ua ou vaavaai atu nei i faa interview ia i luga o le Facebook, ia ua sau ai, ia nai uso foi lava e masani ai foi pei ona aumai foi le laua finagalo e tusa ai ma, aemaise lava Muafanua. Ioe. Pei la ua sui ai loa le tatou autu i lenei aso. Ua tatou le agai la se i uma tatou agai i le uafu lea e fia fai Vaiusu ia mo ngā aafiaga ia ma le fesootaiga ma Saiga. Pei lava ona outou silafia, o le amataga mai lenei polokalame, na amata mai ia Saiga. O uiga ma faamatalaga ma upu na outou faafofoga i ai, ia, lea lava na ou fai atu, o lea ua amata ona outou silasila i ai, ua o le aafiaga lena o lea ua i Samoa. A, o aafiaga ia o le malosi o le pule ma le power lea faasaiga, a, lea ua amata ona atagia mai i totonu o pulega a Samoa. A, ioe, ua fai uiga lea, ua fai amata ona faakomunisi ia pe dictatorship ma gana le faiga. A, o le agaga lena o le polokalame, e le faapea e faaleagaga ni tamaliiaga o nisi. Ae o le polokalame, o lea e alu ai Vaega Faaupufai e talanoa i Vaega Faaupufai, o latou anavatau, aemaise foi o issue o lo o taumafai e sau i luga i le media i le taimi nei, e faalogologo ai le atunuu. Ioe. Ia ae lea la o le a tatou o loa la, o le a tuu loa le tatou mataupu e fai nei, ae o le a tatou o loa la i fanua. Ona o lea ua faalogologo foi, ia ua lote mai fanua foi nale e faaleaganuu. A, ia aemaise lava le Tulafono lea po o fanua ia faaleaganuu, o le 2008, a, lea na gugulu ai ia lo tatou atunuu. Ia e le o au se loia, ia e le o se loia e tele sou maamaga i mea tau Tulafono faaleaganuu. Ia e mafai lava so o se Samoa, a e faitau lava i Tulafono na fai i le gagana Samoa, ia e faigofie ona e malamalama ai. A, ia o le vaega o le tatou polokalame lea o le a tatou atu ai nei. Ia e lelei, se i usu sina tatou pese e amata ai, a, le tatou polokalame. Ia tatou atu ai loa lea, ia. Manu e ua pepese i luga o le foga eleele, o i'a o le sami ua tataa i le lanumoana o le vasa, fetu o le lagi ua fesili, po o fea ea lau pele sili, le taunuuga o mea uma o nai au miti. E tau le iloa le pese a. Ia, ae pe a pe a, ia pe paulua foi le leo a le fai polokalame, ia faamalulu atu, leaga e le o sau kalegi le pese. A, ae sa taumafai ia, ioe. A vai mai le tatou pese, manu, a, po o fea lau pele sili, a, ia e le o se suega pele sili la le tatou mea lea e fai. O le tatou polokalame. Ia, ae manatua, so o se taimi e fai ai sau galuega, so o se taimi e fai ai sau tiute faaleaiga, ia, ua iloa foi le tele o, a, aua ne i avea ma mea e te pressure ai, a, taumafai e i ai se taimi e te malolo ai, e nofo i lalo o le laau, ia, e manaia le paolo o le laau i le la, ioe, aua foi le gaugau tele i feau, aua o feau lava na masani o le aso e fai nei, fai taeao, ia, a o le soifua maloloina, e tatau ona faamuamua. A fai sau breakfast, ia pe fai lelei sau taumafataga, toa lelei le moa, ia aemaise lava tatou ia tama ma tina matutua, ia e o outou lava, pe e fegasola'i faapei ia le lautele o le mamalu o le atunuu, a o outou lava ia o lau aosinasina, tama ma tina matutua o si o tatou atunuu, ia o lo o tui mai le mulipapaga ma tapuaia faiva, ia o alo atu lou atunuu i feau ma tiute masani i le aso ma le aso. Ia, o lea la e faatalofa atu le polokalame, ia, ia usu sau pese, e se taimi usu lau pese, ioe. Ioe, o le agaga o le usu o le pese, e momoli mai ai ia lagona foi ia ma faa malosi foi, ioe. O le tele o pese, e tofu lava le pese ma ona uiga. Tofu foi le pese, ia ma feau taua o lo o momoli mai ai. Ioe, o le isi pese pe teu ae pese pese ai i lalo laau e tagi. Ioe, koe mafaufau i mafutaga ma ou tuaau ma vae, ia ma nisi o sapili ia oe, ia po o sau uo foi, ia po o nisi foi e masani. Ia, o isi pese, ia e te aka ai. E te au faalogo mai ia tuaoi ia ma nisi foi o la e fai foi latou galuega masani. Ia fae aka e aku, ae vaai mai, na o oe lava la e te aka. A faapea lea, sorry, pei ua leaga le ulu o le toeaina la, pe ua leaga le ulu o le loomatua. Ae leai, ae le iloa, o le pese lena sa e usua, o pese e fiafia. Ioe, o pese o le faanoanoa, o le pese e te siva ai, o le pese e te aka ai, a. Ia, a o le pese foi e te ika i ai, a. Fai, e eseese uma ia pese, eseese o latou uiga, eseese fakiga, eseese foi ma le lagona e kiliva mai. So o se pese la, e sau ai se feau taua o lo o momoli mai pei ona ou taua, o ke faanoanoa ai, e ke aka ai, e ke kagi ai, e ke ika ai. Mafua mai o upu o pese, ma uiga o upu o pese. O le mea la lea, aua e te gaugau i feau ma tiute o le aso. Ia, a ua e lagona ua e vaivai, tuu ma feau. Ia, fai lelei sau malologa, ia, ia aemaise fai sau taumafataga lelei e to'a ai lou moa i le aso atoa. Ia aemaise lava tatou ia o tama ma tina matutua aua o tama ia, e tau leai ni, e le matua naunau lava o tama ia i feau. A, ke fiu e tau aumai totonu o le fale ia, a, ia tama ia, ia e mananao lava e o atu ma e faalala i fafo ma fai lava galuega i manatua, o feau lava na i aso uma. E toe ala foi i le taeao, e te maleifua mai, e toe ala foi i le taeao, ia, o feau lava na, fai nei, fai taeao, fai lenei vaiaso atoa, fai masina, fai le tausaga atoa, ioe. Ia e manatua, o feau aso uma. A o le mea e sili ona faataua, o lou soifua maloloina. Aua a umi lava lou soifua ma lelei lou soifua maloloina, tausi lou soifua maloloina, o le umi foi lena o aso e te soifua ai. Ioe. Ia, e faafetai foi lenei polokalame i outou tiute, ioe, o outou faiva, aemaise o le tatalo i aso uma e tapuaia le atunuu, a o alo atu i faiva alofilima. E ui lava na i ai so tatou atunuu i lenei vaitau, ia, leai se mea tatou te toe popole ai, pei o le agaga lena o le polokalame, o lea ua agai atu Samoa i lana faiga palota. O le a agai atu e filifili, pei ona fai mai ia upu a le atunuu, o le a filifili i kai se agavaa. Ioe, ia, na filifili se auvaa, a o lena foi filifiliga, ia, e aumai ai le Atua. A, e pei ona ou fai atu, e ua leva ona uma silafia e le Atua le auvaa mo Samoa. A, o lea e feoai solo faapea ia HRPP, o le SUP, ia o le FAST. A, ia a la ua leva ona totofi mai e le Atua lana auvaa. A, ia, pei o le agaga lena o le faamalo ma le faatalofa atu ai, ia ma le faalototele atu foi, ia o ai foi ni aiga o maua i faanoanoaga i lenei itula o le aso, ia faamaise le agaga o le Atua. Aua tatou te faanoanoa aua o le oti, fai mai o lou manuia lea. A, ia o ai foi nisi o afaina i le mai o le mafaufau, o mai o le tino, o faatafagasegase e le gata i totonu o maota ma laoa, ia aemaise foi o nuu ma i tua i aiga. Ia, momoli atu le faamalosi a lenei polokalame, ia fai sau tatalo. E ke mai lava ma e gasegase, ia e manatua lava moʻi, tuu atu lou loto i le Alii, ia e le mafai ona tuulafoaiina oe e le Alii. A, o le agaga o lenei polokalame, pei lava ona ou fai atu, e leai se agaga e faaleaga, se kamaliiaga lava o se tagata e toatasi. E lautele le ala atu o le polokalame, e talatalanoa foi polokalame i issue. Afai foi e taua atu ni Vaega Faaupufai, ia e le o se isi itu. E ala ona taua Vaega Faaupufai, ona o Vaega Faaupufai ia na latou faia ia Tulafono, ia o Vaega Faaupufai ia na tu mai lena vaitaimi. Ioe, faamalulu atu. Aua pei ona ou fai atu foi, e tele o au lea latou te silafia ma iloa au, ia o le HRPP, o le SUP, ia aemaise ai foi le FAST. Ioe, ae faamalulu atu, pei ona ou fai atu, ia ua alu alu ia suaga o le vaatele, ia ua tasi foi le faafitiga o aleaga. Ia, ua ou alu i lalo o le faamalu o le FAST. Ioe, e le faapea la tatou te feitai fua ia ma tou le fiafia e faalogologo mai i le polokalame. Ia, ioe, se o le filifiliga saoloto le tagata, ae ia tatou iloa ma outou silafia, ia outou filifili ma le poto ma silafia lelei ia le mea e tatau ona fai ai lau ekisi. Ou te le faamalosia atu oe aua o le filifiliga saoloto. Ia ae na o se tuualalo a le polokalame, ia vaai mamao mo se manuia o Samoa. Ioe. Ae pei la o le tatou mataupu lea o le a tatou o atu nei i ai, ia o le a tatou o atu loa e vailiili po o a ni nai vaega laitiiti o fanua. Aua o lea ua ou vaai atu i luga pei ona ou fai atu, vaai atu ua sau ia o nisi foi o sui kamoe o le HRPP, ia, e na ua silafia foi e le mamalu o le atunuu, o faasoa mai fanua. A, fanua ia faaleaganuu fai mai e leai lava se, e oo lava i sina inisi laitiiti o fanua, a, ma le tele o fanua faaleaganuu, e le o lotea. A, na ou taua foi lau polokalame muamua, ia ke se mea po o le 80 agai i luga pasene o fanua faaleaganuu. Ioe. E manaia faatalatalanoaga e leai se isi e ita i ai. Ia ua taata atu ai foi ia mo ka, ia manaia. Ua fai atu e faaali mai lava lagona o lea foi e omai ia sui o le HRPP e defend latou, ia aua e pei lava ona outou silafia Samoa. Ia a faapea ou te HRPP, ou te sau lava e defend ia lau HRPP. Afai foi o le SUP, ou te sau lava e tu malosi. Afai foi o le FAST, ou te sau ou te fight mo le FAST. Ioe, e le faapea ou te FAST ae ou sau ou ou toe against i lau Vaega Faaupufai. E faapena le taaloga a tama, ua masani ai lava tama ia i le taaloga a polokiki. Ioe, o le mea uma e pei e O la e ivi atu le maka i le isi ae le o iloa mai, a, o la e ivi mai i le maka o le isi, ioe. Se e faapena le faiga o le soifuaga, ioe, pe iloa e moi, ia ae taumafai lava le isi e pepelo, a, ona o le ua oo i le taimi o le a? Ua faapopo ni aso ua, a, faapopo ni aso ua, a, ua lalata le vaivaa. A, o le fetauiga lea e fetaui ai nei, e le se tamai fusuaga, le fusuaga lea ua sauni ai ia Vaega Faaupufai nei, ai, ona ua tuai maualuga le level, ese le level lea ua i ai ia le palota nei, a, o le 2025. O le palota ese nei ia Samoa. Tau fai sulu lava le Vaega Faaupufai i le mea e ola ai. Ah. O tatou la tagata palota ma tagata ia, na le tatou talitali lava. Ah. E togi mai faapea mea kama ia. Ia, e le iloa pe uma togi ai faapea mai ia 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 agavakau kama ia o kama e o fofo i tua le i tua aku le puni mai talie. Ah, talie faapea. Tatou na togi ai luma. Pei foi la na na avatu ai lau polokalame, le isi au polokalame talu ai nei ia. Lea na ou faapea atu ai, o agavakau e leai ni vae. Ioe. Faamalulu atu ai foi i lena, ne i te i ua faapea se isi ua ta ita, pe leai. O le agaga o le polokalame, taumafai e faamalamalama atu i tagata, agavakau e i ai vae, ma agavakau e leai ni vae. Lea la na ou faaigoaina ai agavakau e leai ni vae, ua OB, po o le out of bound. Ia po o agavakau foi, ioe, pei lava o le tagata foi lea e savali mai, e leai se tino. O lona uiga o le aitu. Ioe. O agavakau na, pei o le uiga la lena o le polokalame, o lea e taumafai a i ai ni issue lapopoa pe na ua, ia ona taumafai lea o le polokalame e faamalamalama atu i tagata. E pei lava ona ou fai atu, e le tutusa uma foi le silafia o nai o tatou tagata. Tele foi o nai o tatou tagata o lo o i tua i nuu ma alaalafaga, ia, latou te le iloa lava mea ia e tupu tele i isi itu o le atunuu. A faafofoga mai foi la latou i nei mea, ia e faigofie ona ofo foi lale i mea o lea o le a tutupu. E faigofie foi la ona, ona latou, ona faaseseina. Aua na ona faalogologo lava faapea, oh, ia faapea, ita po o le a le mea e tele ai nei tala a le FAST ae la e oo lava se inisi o fanua Samoa, e le o lotea. Ia, ioe, e sao. Afai e sao, e sao. Afai o la e fai mai e oo i nisi o fanua Samoa, ioe, e le o lotea. Ia, ae se i tatou atu la, e vailiili po o le a le saoga. Aua pei ona ou taua foi le isi mataupu muamua, o le sau o le o Saina i totonu o Samoa, e le faigofie. E sau lava Saina ma mea o tuutuuga. O e i ai tuutuuga faapitoa a Saina, e le faapea o Saina e valea. Ioe, o poloketi uma pei ona ou fai atu o le One Belt, One Road lea na ou fai atu muamua, initiative or initiative, o le BRI, o poloketi uma na, o le sao mai na Saina i totonu o le lalolagi, Pasefika, aofia ai ma Samoa. Lea la e aofia ai ma tatou. Lea la ua tatou silasila i le tele o le Saina i totonu o Samoa ma faleoloa, ia mea uma lea e tutupu ai nei. Ae pei foi ona ou fai atu, le tele o mea e na plan uma behind the closed doors. Tele isi mea e plan tua, e le aliali mai luma. Ia negotiation fai tua atu o foliga foi ngale o tagata, ma le silafia e tagata, e fai tua o fai totoa. Ma ona uiga, o mea la na e pogisa ai ia le silasila a tagata lautele o le atunuu. E le faapea la ua ou fai atu ua ou mautinoa po o a mea, but e te mafaufau ma e vaavaai i mea o tutupu ma mea la mea lea ma mea la lea e afua ai na e silasila le Tulafono la lea. Tulafono la lea o le LTROH po o le 2008 Tulafono Fanua a Laueleele o Samoa, lea la na vevese ai isi o tatou nuu. Lea na faakopekope, manatua foi na faakopekope e le HRPP le Tulafono lea. O la e, o le Tulafono lea, e le i lava se consultation ma le atunuu. E le i lava se taimi e tatau ai ona faamaape lelei ma auiliili uma ia vaega taitasi o le Tulafono. E manaia le faatalanoaga nei, ua faavaavaai atu nei, manaia le faatalanoaga. A o sina poga la, o lea ua talanoa mai ia sui tauva ia, o le HRPP, i le mea la ua oo, la ua i le taimi nei. Manatua foi, a tou faitau nei i le Tulafono lea na aumai e le HRPP lea na aumai, lea faatoa uma ona sui. Ioe, leaga o lea ua talanoa mai ia sui e le HRPP i le mea la ua tupu i le taimi lenei. Ona lea ua uma ona toe faafoi i tua le Tulafono lea. Ioe, lea ua uma ona toe faafoi i tua le Tulafono lea, lea na pasia talu ai nei i le 2003. Faaleaogaina ai ia le Tulafono lea, lea na fai e le HRPP. Ae faitau nei i totonu o vaega o le Tulafono lena, e fai lava sina ogaoga. Leaga o lea e tele o tatou e tago share, tago fiafia ia o tatou e share mea na. E faafofoga atu lava i mea foi na e saunoa, ia, fiafia tele tatou tagata e share. Ae i le lelei o le polokalame lenei, e faamalamalama atu, e faaataata atu ai ia mea na manu e tutupu. Tusa e sili ai pe a faaaoga atu le gagana lea faafaigofie, le faaupuga lea faafaigofie, se manu e tutupu. Pei lava ona ou fai atu, o le siuleo lea, lea na faalogoina i le taimi taunuu ai le FAST, toeitiiti lava tatou tuai. O le siuleo foi lena na fai e Trump i Amerika, toeitiiti lava tuai Amerika. Ioe, na taunuu atu le FAST i totonu, Tulafono lea, a faitau ai, e tolu ni vaega ua vaevaeina ai le Tulafono lea. E i ai foi la vaega o le Tulafono lea, lea ou te manao e ono silafia, ia faafaigofie foi, aua e le aoga foi na share share, talanoa ai le tele o tagata, ia latou te le o mautinoa ma silafia nisi vaega taua o le Tulafono lea, aua o le Tulafono lea, lea ua uma ona toe faafoi i tua. Talanoa loa i le Tulafono lea, tusa o lea ua toe faasolomuli i tua e le FAST ia le Tulafono lea. O le isi la vaega lea, o le uiga o le faamatalaga, toeitiiti lava tatou tuai. Ioe, o lea ua manaia talanoa a nai sui ia tauva, ia, nai si au friend foi, e si au friend lea e toalua ma le faatalanoaga. O la e manaia, manino ma matagofie le faatalanoaga, ae o le mea na tupu, se manu lava e tupu. Aisea? E a o le si leo lava lena faalogo atu, toeitiiti lava tatou tuai. Ia, e tele le Tulafono, ae pei o nai vaega ia lea na ou tago aumai piki mai totonu o le Tulafono, lea na toe faasolomuli e le, e le FAST. Faasili ai pe a faaigoa faapea, o le Tulafono na fai e le HRPP, ae tolu la vaega o le Tulafono lea, lea ua ou aumaia, e tau ona faaata atu ai, e uiga agai i faalauiloa lea ua sau nei fai mai, e oo lava se i nisi o le Tulafono e le i lotea. E sao, e le i lotea, e le i lotea. Ae toeitiiti atu, toeitiiti lava a faaletonu. Aua ana le vave atu le FAST tonu, ana faapea e toe tu mai le HRPP i le isi nofoaiga lea na tulai mai le FAST, se manu e omai loa, toe teuteu loa le Tulafono lea, ea, active loa le Tulafono. E tolu la vaega ia, lea la ua taumafai e faamanino atu. Ea, e lelei le faamanino, nai lo le fai pogisa. Aua o lea na tatou faalogologo fai mai, e oo lava i se i nisi laitiiti o le Tulafono o Fanua o Samoa, e le i tagofia. Sina inisi laitiiti. Ia, a lea la o le a fai atu le Tulafono, se manu e oo i ai pe ana le vave atu le FAST. Aua o mafaufauga ia na mafaufau le HRPP e toe come back strongly in power. Ea, e toe faamautu le Tulafono lea o fanua o Samoa. Ia, lea la o le a ou vaai atu, o le a ou taumafai e kolaulau atu ia vaega la ia e tolu. Vaega muamua la, faapea, o le faaaogaina o le mataupu 11.1 ua solitulafono ai i le mataupu 14 o le Faavae o Samoa. Ona ua aveeseina faaletulafono meatotino a aiga i o latou fanua faaleaganuu ae avea ma fanua faalauaitele po o fanua a le Malo. Lona uiga, e aveeseina e fanua la a le Malo, e tau la o le public land. Lona uiga la, fai mai, ua solitulafono ai i le mataupu 14 o le Faavae o Samoa, ona ua aveesea faaletulafono meatotino a aiga. Lona uiga, o le plan lea na i ai, ia, e aveeseina uma meatotino, e pule ai aia faaleaganuu, ae avea fanua na e avea ma fanua o le Malo, public. Manatua foi o lea tatou te talanoa i le Tulafono lea, LTRA 2008, po o le LTRR 2008. O Tulafono ia, semeamanu e oo i ai le maemae i fanua o Samoa, a na le taunuu atu le FAST tonu lea faatoa faasolomuli talu ai nei lava Tulafono ia, e oo i ai ia, e oo i o tatou fanua. Aua ne i faafaigofieina foi ia le autu lea e taumafai e kiliva atu, tulou Samoa. E lea ua pepese mai isi fai mai e oo sina tamai i nisi o fanua faaleaganuu e le i lotea. Ioe, e sao. A o le a le mea meamanu e tupu? A na le toe faasolomuli nei la i tua i le FAST ia Tulafono ia. Yes. Manu e oo lava le malosi o Tulafono na. Ma o le aim foi lea na manao ai le HRPP e toe come back in power strongly i le isi faiga palota lea na tea nei na tulai mai le FAST. Na manao le HRPP e foi mai ma le 2/3. Ia ova ma le 2/3. Aisea? Na ona omai lava toe teuteu loa le Tulafono lea. Uma ona teuteu le Tulafono lea, ona ave lea o le Tulafono lea e a? Toe pasia e le Palemene, ua aumai loa, ua power atu le Tulafono. Lona uiga o le teuteuga na aumai loa, ua matuai fulia ia fanua o Samoa. Ae tolu la ni vaega, lea la ou tago e taumafai e faalau atu i le taimi nei, ina ia malamalama ai si o tatou atunuu i le mea manu e tupu i fanua o Samoa faaleaganuu. Leaga lea e ese lava le manaia o le omai o le aualii ia lauga mai ia pei se matua i luga i, ha. Ae o lea ua lauga mai ina ua laki ua sefe tatou i le FAST. Manatua Samoa, ua sefe tatou e tulai mai le FAST. E fesili la, e tatou te fesili la fesili lea, o ai la na sefea tatou? O le tali sao, o le Atua. Na sefe tatou e le Atua. Ua silasila mai le Atua, e i ai le mea tele lava o le a tupu ia Samoa. Pei lava ona ou fai atu i lau polokalame ua mavae atu, a oo lava i le taimi o le Atua, e leai lava se isi e mafai ona toe, se power. E leai lava se power. O a fuafuaga a le tagata ma faufauga na tuu e fai, silasila mai lava le Atua, ua oo i le taimi o le Atua e a? Se i tago mai e alofa ia Samoa. Se i sui le auvaa mo Samoa. Ua lava le taimi o lea auvaa, aua ua silafia e le Atua e matautia le mea o le a tupu pe a toe tulai mai. Ha. O tatou Tulafono uma nei, manatua foi le na faalogoina e le Palemene. E le o sau tala fatu fua, ae na faalogoina e le Palemene le siuleo lea. Na ese le Tulafono sa faitau i luma o le Palemene, ese le Tulafono na ave faasaini ai le Ao o le Malo. Silasila la Samoa i ai. Silasila la Samoa i ai. Ua ese le Tulafono na faalau i totonu o le Palemene ma ioe uma ai. Ae a? Ese le Tulafono na ave faasaini ai le Ao o le Malo. E le o sau upu la. Ioe, e pei lava o lea ou te talanoa atu i mea sa leaga fai i totonu o le Palemene. Na faalau ai i totonu o le Palemene ma tau mai, na ou faalogo tau mai, fai mai ua fai mai ia loia ma totonu o le Palemene na tau ai. Ua ese ia Tulafono sa pasia e le Palemene i le 2020 ma le 2021 lea na fai ai le Tulafono lea. Ese mea na ave faasaini ai le Ao o le Malo. Ua outou silasila la Samoa, o le a la lau masalo? E i ai se masalo i le fesuiaiga lea? O lea ua tuu ia Tulafono na pasia i totonu o le Palemene, ae ave Tulafono na tusitusia i tua, ave faasaini le Ao o le Malo. Lona uiga, e tau mai ai, e i ai le mea tele lava lea na faufau i tua, na le aumaia i luma i foliga ma maka, tulou lava, i le silasila a le Palemene ina ia pasia ai. Ae a? Ua togi mai luma ia le Tulafono e ese le faaupuga, ia ae la ua uma ona tapena ia le Tulafono i tua e ave faasaini le Ao o le Malo. Ua outou silasila la Samoa i faiga ia? A na i ai le mea tele la e tupu, e i ai le mea tele la e aim ai le Tulafono lea. O Tulafono e sau mai se taitaiga, se isi power e malosi atu. E i ai le power e malosi atu ia tatou, lea e faapepepepe mai luma, i luga. Ua ala ai na taaiga uma i le faiga o le Tulafono lea, ona fai atu foi, o le sau a Saina lea e sau i le Pasefika ma le Lalolagi, e leai se tamai sau. Ia o le a fai lava tatou Samoa laitiiti ma Amerika tele na oo i ai le maemaea o Saina. Mai le technology a Amerika ma le tele o tamaoaiga a Amerika na foi ai Saina. E le i foi. E le i foi. Ko ai tago lima ai ia Saina. Tago lima ai Saina e faaleaga le tamaoaiga a Amerika, avatu tele o kamupani Amerika i Saina. Faafefea la na faatusatusa mai so tatou atunuu laitiiti ma Saina? E faigofie lava ona omai Saina negotiate ia le tatou atunuu. Faigofie foi na ave tatou fanua. O le mix up tatou tagata, fai mai e le o avea e Saina tatou fanua. O le mea lena lea e confuse ai le tele o tatou tagata, fai mai, ia a ave o lea tatou fanua. E sao. Ae pei lava ona ou fai atu, na tulai mai le FAST, o le FAST, na sefea si o tatou atunuu mai le Tulafono lea o le LTRR 2008. Lea la lau tago e faalau nai vaega laiti o le Tulafono lea, ia e fai tatou te mafaufau ai. I te i faapea o se tala fakufua po o a, a o le Tulafono lea, na toe faasolomuli lelei e le FAST. E faapea la, o le vaega muamua la lau taumafai e lau, o le faaaogaina o le mataupu 11, vaega muamua, ua solitulafono ai i le mataupu 14 o le Faavae o Samoa. Ia, tusa ua solitulafono. A tu i se isi itu, lona uiga, ua solitulafono. I le mataupu 11, vaega muamua, i le vaega, i le Faavae o Samoa, o le mataupu 14. E faapea la le faaupuga o le vaega muamua lena, ona ua aveesea faaletulafono meatotino a aiga. Se i vaai la fai mai, ona ua aveesea faaletulafono meatotino a aiga, ma aveesea ai le pule ma aiatatau o aiga i o latou fanua faaleaganuu, ae avea ma fanua faalauaitele po o fanua a le Malo o public land. Ai, o le vaega muamua. O le a le mea ua tupu? O le vaega lena, lea fai mai e solitulafono le vaega 11, vaega muamua i le mataupu 14 o le Faavae, Tulafono Faavae o Samoa. O le a le mea ua tupu? Aveeseina fanua, aveeseina aiatatau. Vaai la i le aka o le Tulafono lea na vaega muamua lea ua avatu. Avatu e tolu lava nai vaega lea ua taga faaataata atu ai, e tau atu ai, ma momoli atu ai le feau, o le mea le manu e tupu ia Samoa. I fanua o Samoa. Ona ua aveesea faaletulafono meatotino a aiga ma aveesea ai le pule ma aiatatau o aiga i o latou fanua faaleaganuu, ae avea ma fanua faalauaitele po o fanua a le Malo o public land. Fai la, o mea na le manu e oo, mea na manu e tupu. Se vaai la, lona uiga, o outou fanua faaleaganuu na i ai, o le a aveesea tou fanua, aveesea tou aiatatau, ae avatu, tuuina atu outou fanua e avea ma fanua a le Malo. Muamua na. O le vaega lua la, o le faaaogaina lea o le mataupu e 32 LTRA 2008. E faapea la lona faitauina, e resitala ai ia fanua faale-Malo po public land, e avea ma fanua umia saoloto, freehold land, e pule ai le Minisita o le MNRE po o le Malo Tutoatasi o le atunuu. Vaega lua na. Mataulia la, ae faitau nei le vaega muamua, fai mai, ae aveese, e aveese le aiatatau a tagata, aveese le pule mai fanua, ae tuuina atu fanua na e avea ma fanua a le Malo, public land. Fai mai, vaai la, lona uiga, o le process muamua na. E aveese aiatatau, aveese ia le pule a aiga, ae tuuina atu fanua na e avea ma public land, o fanua a le Malo. O le muamua la na, process muamua na. O le process lona lua, e faapea, o le a lesitala loa la fanua ia. Manatua la, o le muamua, aumai fanua faaleaganuu, e avea ma fanua public a le Malo. Vaega muamua na. A maua loa la e le Malo fanua ia, ona alu loa le vaega lona lua, o le a resitala loa fanua ia faaleaganuu lea ua avea ma fanua a le Malo, e avea ma fanua saoloto. Ua tou vaai la i ai. Mea na lea na ou vaai atu nei, lea e talanoa mai le aualii ia, lea e taumafai e defend. E sao, o la e ua talanoa mai le aualii nei i le present, taimi nei. Ina ua uma na, toe faasolomuli atu e le FAST ia le Tulafono lea, LTRA 2008. A o mea na na i totonu o le Tulafono. Ah, ah, o lea la ua talanoa mai le aualii lea, ua fia lototele mai, ma fia malosi mai, ma manao, ia, e oo i se inisi, e oo i sina. Ioe, o lea ua fia lototele mai nei ma tau mai luma, fai mai, e leai se mea Samoa, a tou omai ai, tou te vaavaai ai, e leai se mea na tupu. Ae a? Se manu e tupu. A na le faafoia nei i tua e le FAST ia le Tulafono lea lea na pasia talu ai nei toe faafoi i tua, Tulafono lea. O le a na tupu la e a? Ia, e leai lava ni tala faapea e omai fai mai luma. Ua ala nei na i ai le mea e talanoa i ai ma, ma maua manatu e talanoa ai. Aisea? Leaga, na ou fai atu foi, o le pulega a le FAST na aumai mai le Atua. Silasila mai le Atua, e i ai le mea tele lea i tua mai i. Ea, o le mea tele lea, Tulafono Faakatope Faafuasei. Ea, faagaoi ai fanua o Samoa. O le mea sao lena. E le alo la se faamagalo, faagaoi ai fanua o Samoa. E a le manino le vaega muamua na ou faitau a, e aveese ou aiatatau. E aveese le pule a aiga mai fanua, ae tuuina atu fanua faaleaganuu e, ea, e avea ma fanua a le Malo. O avea fanua faaleaganuu, public, public land. Mea muamua na e, lea na tuu e tupu. Vaega lona lua lea na ou faitau atu na, o le a aumai loa e le Malo ia fanua na faaleaganuu lea na avea ma public land. O le a lesitala loa fanua na faa-freehold land. O le a lesitala loa fanua na faafanua saoloto. Lona uiga la, ona avea lea o fanua saoloto na ma fanua a le Malo pe i lalo o le puleaga a le Minisita o le MNRE. Lona uiga la, lea la ua outou silasila Samoa, e faa-freehold land loa, o le a la le mea e tupu? Faigofie loa ona faatau atu i tagata. A, faatau e tagata mai fafo, o Saina ma isi atunuu o le lalolagi faatau atu ai ia fanua. Aua lea ua avea ma fanua saoloto, freehold land. Ia manatua la Samoa, pei lava ona ou avatu foi i le isi au polokalame talu ai nei, e oo lava i freehold land, e tatau ona taofiofi tatou Samoa. Ia tele foi ina hold e Samoa fanua ia freehold land. Leaga a tele foi ia fanua freehold land ae ae faatau atu i tagata ia ma nofoia tagata Saina. Ia lona uiga e ua tumutumu, lona uiga e le toe maua se Samoa saoloto, e le toe maua se Samoa saogalemu, e le toe maua se Samoa pei ona i ai i vaitaimi nei. Lona e tutupu mai ka outou alo ma tatou fanau i le lumanai, latou te le vaai i le Samoa lea tatou te i ai i le taimi lenei. E tupu mai ua ola faa ua mix solo totonu o Samoa i isi atunuu o le lalolagi. Lona uiga, ua latou le vaai ma latou silasila ma molimau i le manaia ma le matagofie o le aganuu a Samoa lea tatou te sapi ai nei. O le a lea ua outou oaoa i faleseu ma sapi maomalie ona o le a? Tatou tuaa ua lagomau mai tiasa. Ua pasi mai le polo, tulou le agaga, e o tatou tuaa ua lagomau mai tiasa. A, pasi mai ia tatou i isi augatupulaga, toe pasi mai ia tatou, aisea? E pasi mai a? Ina ia tatou uumau, faapelepele ma tausi. Ia pasi atu foi ia tatou fanau o lo o lalovaoa, ma pasi atu foi i alo ma fanau i le i soifua mai. Ae a vale tuulima la o tatou fanua, o le a la le mea ua tupu? Pei lava ona ou fai atu i isi au polokalame, e manuia ai le toatasi, manuia ai le toalua, manuia ai le toatolu i tatou fanua nei. Ae a? Ae matamata Samoa. Afai tou te faafofoga i le polokalame lea, ae alu alu ni taimi i luma ae tupu, lea ua tau atu le solo, tautino atu le solo i le Malo. O mea na e tutupu pe ana le vave atu le FAST totonu. Ua laveai tatou i le FAST, ona na tofi mai le Atua le FAST e omai e laveai Samoa. O fanua o tatou, manu e fago. A na tulai mai le HRPP i le taimi lea na i ai le FAST, ma le 2/3, omai le ausoe, o le taimi nei, ua freehold land mo le tele o fanua i le pule. Vaega 3 la le la tatou atu i ai, tatou atu la i le vaega 3. Aua o lea ua uma fai atu le vaega muamua, vaega muamua toe faamanatu atu, ua aveese le pule mai aiga ma lau aiatatau mai ou fanua faaleaganuu, ae o le a tuuina atu e avea ma fanua a le Malo. Vaega muamua lena. O le vaega lona lua o le Tulafono lea na manao e faatino ai fanua ia, o fanua la ia faaleaganuu lea ua avea ma fanua o le Malo, o le a lesitala loa faafanua saoloto, freehold land. Avea la fanua na, fanua a le Malo. Ma taulia lea talanoa loa freehold land, lona uiga, ua saoloto. Anyone can buy. Anyone can purchase. Ia fanua ia. Faatau. Saoloto. Ia, ma le vaega lona tolu lea lau tago e lau atu. E faapea la le vaega lona tolu. O le Malo po o le Sekete o Samoa, ua i ai le pule atoa o nei fanua. Ae o aiga saogaina nei fanua faaleaganuu, ua leai ni a latou aiatatau i tupe maua ona o le totogiina o le lisiina o nei fanua. E le gata i lea, ua leai foi ni o latou aiatatau i le pule o nei fanua. Na, o le faauigaga lena, lea e faauiga atu ai le vaega lona tolu o le Tulafono lea. Pei ona ou fai atu, ua tago e okooko atu vaega ia e tolu. Lona uiga, o le process lea e toe alu ai ia fanua. Muamua, avea fanua faaleaganuu e avea ma fanua a le Malo, public land. Lona lua loa, e oo mai loa fanua i le Malo, tago loa le Malo, lesitala loa fanua ia faa-freehold land. A uma loa ona lesitala faa-freehold land e le Malo fanua ia, ona avea lea o fanua ia, o fanua a le Malo. Lona uiga, e le toe i ai se pule a aiga, po o se aia a aiga i fanua nei. Manatua foi na i ai ia faalogo ina fai mai, o le, e oo foi i pule o fanua aiga, o le a, faaitiitia mai le 5 ia, mai le aiga i suli o aiga, agai i le 5 ia, 5 ia, ia sao foi le pulea fanua. Ia ua outou manatua la Samoa, o le isi aikia na matautia i tua atu o nei mea uma. A tatou nofo nei i lalo ma e tago e maitau a faapea o oe o le sao o le tou aiga. O fanua ia i totonu o le aiga, e pule ai le, e i ai le aia o suli uma o le aiga i fanua. Ae o le Tulafono lea, lea ua fai mai, e faaitiitia mai lava, na o le 5 lava ni suli o le aiga, ae a? O le a pule ai i fanua lea. Lona uiga la, o le o aikia o le faiga o Tulafono nei, o le faaitiitia mai lalo o suli o aiga e pulea fanua nei. Lona uiga, afai o le tou aiga pe 100+ tagata e i ai le latou pule i luga o le fanua lea. A o le avatu o le Tulafono lea e faaofi i totonu, e na o le toalima e mafai ona pule i fanua ia. Lona uiga, ua faaitiitia mai lalo le aofaiga o tagata e pule fanua. O le a la le mea ua tupu i isi suli o le aiga sa i ai le latou aia i luga o fanua nei? Ua le o toe i ai se latou power i luga o fanua ia. Aisea? Leaga lea ua fai mai e faaitiitia mai e toalima tagata. Toalima tagata e vaaia, o le a pule i fanua ia. Ea, e le i tau aka mai la se, e le i tau akaaka mai la se sau faatofalaiga i lea ituaiga Tulafono. A fa, lona uiga la, a na faapea la e toe teuteu le Tulafono lea, e iu lava ina teuteu mai le Tulafono lea mai le toalima agai le toatasi, le sao e pulea uma fanua nei. Ae tago la e vaavaai mai le toatele 100, sau i le 5, sau i le 1. Pe a vaavaai ai i le process faiga o fanua ia, ma teuteuga. Ona iloa loa laia, e ala ona fai uma nei faiga, faigofie ona negotiate ia fanua. A alu atu le Malo e negotiate ma se aiga e ona fanua, lona uiga, e toatele le au aiga. Lona uiga, e ioe le isi vaega, ae le ioe le isi vaega. Lona uiga, a 100 faigata ona negotiate e le Malo fanua. Leaga e toatele tagata la e aia uma fanua. Ae a alu atu la le Malo e toalima, ua amata ona faigofie atu, ua amata la ona faigofie na negotiate ia fanua. Fai atu le Malo, ia kivi loa le toalima lea, ia ae aumai uma fanua, e aumai uma fanua a le Malo. Ia po o le toe teuteu foi o le Tulafono, ae avea loa le, aveese uma le toalima lea, ae tasi le sao e pulea uma fanua. Aua e vaai la i le isi, a tasi loa le tagata e pulea uma fanua, a le aiga atoa po o se sao. Lona uiga, o le a la le mea e faigofie ona negotiate e le Malo ma le tagata toatasi lea. Aisea? Ua le toe i ai se pule a le tagata uma lea sa i ai le latou pule i lalo o le fanua lea. Lona uiga, o le tou aiatatau ma le tou pule, o outou fanua ia na outou soifua ma ola mai ai. E a? Lea la aumai le amata kau le lima tagata e pulea, oo mea uma le lima e tasi le tagata e pulea. Lona uiga e tasi loa, e faigofie ona sau le Malo, ia negotiate ma le tagata lea, aumai fanua ia, avatu le tupe lea o fanua ia, ae tuu mai uma fanua na i lalo o le Malo. Right, simple as that. Ah, e faigofie ai na fai negotiation a le Malo, ah, faigofie na ave e le Malo ni fanua. Ah, ma liliu uma fanua loa la ia, yeah, faafanua le Malo, faa freehold land, ah, po o fanua saoloto. Ia, pe ua tatou oo atu i lea vaega, ah, e pei o lea ua toe talatalanoa na ou muse toe oo tele i lea vaega, aua lea ua uma ona toe faasolomuli. Ah, lea ua uma ona toe faasolomuli. Ae o le ata lena, semanu e oo ai fanua a Samoa. Ah, manu e Manu o le taimi nei ana faapea o le HRPP lea na toe tu mai, tulou HRPP, ana faapea toe tu mai le HRPP ma le 203 i le isi paeaiga lea ua mavae atu lea sa tu le FAST. O le taimi nei, ua uma ona toe teuteu le Tulafono lea. O lona uiga la, o fanua o tatou Samoa, ia, ua, ua, ua tu mai lava fanua, ia ae ua i ai le faaletonu. A, lona uiga, o le, o le vaavaaiga na i ai. A, e tatau la ona tatou faafetai i le Alii, ona o lona tofia mai o le FAST, na laveaiina tatou Samoa. Aua o lea ua, ua vaai atu nei, ia ua tele ua tala le auala, ia, ia, e oo se Inisi, ioe, e sao. Aua a oo atu i le taimi nei, leaga lea ua le tupu le Tulafono, ua le tupu ia le mea na fau, na fai ina ia tupu. Aisea? Leaga e i ai le power lea i luga atu o, o, o lea e faaagaaga i Tulafono nei. Ha. Fai atu foi, e lelei le aua ne i manuia ai se tagata toatasi. Toalua, toatolu, toafa pe toalima, o fau, fau ia, ia nei mea, e manuia ai na o ia ma lona aiga. Ha. Ae, ae faapogisa ia si o tatou atunuu Samoa. Tatou vaavaai i ni taitai e alofa moni. Tatou taitai e le sue mea i totonu e faaaoga le Malo ma aseta ma meatotino a le Malo e saili ai se manuia. Ae ia tatou vaai mamao, aua tatou te vaai latalata i tupe e ofoina atu ma mea i le taimi nei, ae vaavaai palota mo lou Samoa saogalemu. Palota mo le Samoa fiafia. Palota mo se Samoa e le maluelue lona faavae, e pei o le tap root, a, pei ona taua i sau polokalame, o Samoa o le tap root, ia matuai mau. Pe o a ni faiga mai fafo, o a mea e maluelue mai, pe o mai Saina, e taumafai mai mai se atunuu o le lalolagi, ia mau pea le faavae Samoa. A, ia mau le toovae. Aua ne i faaseseina i tatou. A, ia tumau o tatou laueleele, tumau lou faavae Samoa, ona avea foi lea o Samoa o se atunuu e fiafia, a, atunuu saoloto. Ae pei ua ou pai atu i ia vaega, ia, e le faapea o faatautee atu nai uso foi ia le HRPP le tamomoe le HRPP aua, ioe, e, ae pei na ala ona ou oo atu ai, e faamalamalama atu foi i isi foi o la e pogisa, o na e sao, o na e sao. La e manaia la le taimi nei la e talanoa mai, aisea? Leaga ua le tupu. Ua le tupu le Tulafono, lea manu e a, e tu ai tatou i luga o le e. O le faamatalaga sao lava lena. Na, pei ona ou laulau atu vaega o le Tulafono, ave fanua saoloto, leai sou aiatatau, leai se lou fanua, ae a? Ave e, e liliu, avea ma fanua o le Malo. Lona lua, liliu lea o fanua na lea ua avatu e le Malo faaleaganuu, avea ma freehold land. Ha. Ia, ma lona tolu loa, ia, tuuina atu aloaia loa le fanua, fanua e pule ai le Malo. Ha. O e fai lisi ia ma mea uma faapena. Ha. Ia, fai foi ona faatau atu i so o se tagata. Lona uiga la, e i ai le power i tua atu o nei mea uma, a, la e faamanumanu mai luga, a, e mafua ai. Tatou vaai nei vaitau soifuaga, ia, ou te le faapea foi e faitia atu i le HRPP, ia, e faafetai i le galuega a le HRPP, faafetai foi, ia, a ua tatou vaai i nei vaitau, ia, ou te iloa ua ua oo mai le taimi o, o le alii e, e laveai Samoa. A o le isi la tatou mataupu, e uma tatou oo atu i le uafu lea na tuu e fai i Vaiusu. Lea e manao ai le HRPP e manao e fai le uafu lena. Ia, a o le fesootaiga foi la a Saina ma le uafu lena, ia matua atu o ngā fesootaiga. Ona ou vaai atu o mea uma nei e tutupu, ana i ai le power lea e faamanumanu mai luga. E faamanumanu mai loa Saina i luga so o se atunuu o le lalolagi ma so o se tagata foi le la e manao e fai le mea lea e faamalie ai le loto o Saina. Ona tatou iloa loa ma outou silafia, e i ai le mea e matautia ma ni polomisi na fai, ae ua le taunuu. Lea e taumafai lava ia taunuu ma tupu, ina ia tupu. Ae o le agaga lena o le polokalame, e lelei lava. A togi mai foi ia la itu, ia, a o lau lava tiute, taumafai e le faapea ua atoatoa ae e lelei foi le tuu atu o se faamatalaga, ia ma se faamaninoga ina ia nofo silafia e le tatou nuu. E lelei le silafia, ia nai lo le tatou pogisa foi lale. Ia ae o lenei itula e lagona ai le agaga faafetai, o le agaga o le fiafia. Ia, i le foi ma paaga foi o fiafia lava e matamata mai nei polokalame, ia e faamalulu atu ai. O le a foi so outou faafofoga mai, ia ma sa outou silasila mai foi se leo ua paopapa, ia ma le tautamalii i sa outou faafofogaaga, ia malu ave i fale. E faamalulu atu le polokalame, ia e poto lava le tautai, ia ae sese le atuiama. O le taumafai lava ma se naunautaiga ina ia kiliva atu mo le malamalamaaga foi a si o tatou atunuu i mea la e tutupu, ma mea na tutupu, ma mea na tauau lava ina tutupu. Ioe, o le mea moni lava lena Samoa e le se mea pepelo. O le mea moni lava lena. Se manua tatou e tuai. Ua oo atu lava tatou i luga i toe lava o le tasi sitepu, pau loa tatou i lalo. Ae a? E tau pau atu loa tatou i lalo faapea, ae tago mai aao o le Alii, sapo mai Samoa, toe faatu mai Samoa, fai mai le Alii, fast, o le taimi o outou laveai Samoa. O le taimi o outou toe faafoi i tua, toe faasolomuli i tua le Tulafono lena, talofa e, i fanua o Samoa. Ia o le taimi lenei, o le taimi lenei ua tele fanua ua le toe fanua faaleaganuu. E le o pe vaai atu ua amata ona tutu solo mai fale o Saina i isi fanua i uta i mauga ma isi fanua ia tatou ua amata ona own e Saina. O Saina e tele le tupe. I fea le mea fua pe a aumai Saina ia Samoa. O le mea foi la lena, Samoa, a outou alofa i outou laueleele, a outou alofa i outou fanua, aua ne i toe faia le Tulafono lea. O le fautuaga a lenei polokalame, tatau ona togi i fafo. Tiai i fafo. O le Tulafono lea, e afaina ai o tatou laueleele. Ia, ae e itula ia mai au i ma lenei polokalame, ia e momoli atu ai le faafetai tele. Ia, ae talitonu, ia, e maua ai foi se lesona taua, ia o e ua fiafia po o maua sau faalogologo po o maua foi sau lesona. Ia, afai o e fiafia, ia, e gapese ia. Ia, afai foi o e ika mai lenei polokalame, ia, malu ave i fale, ia, ae o le agaga lava ia o la outou auauna, ia, o le a se mafaufauga, ia, o le a foi se lagona, ia, o a foi ni mea e tatau ona faaali atu i si o tatou atunuu, ia, o le mea e tatau ona fai. Ia, ua oo mai le taimi, ua tatau ona faaali uma mea uma. Ioe, e faailoa atu, e tuu atu ai i ina, ia, ae na i ina le tofa, na i ina le faautautaga o le loto e fetuutuunai ai le tofa e te palota ai mo se Samoa manuia, se Samoa aulelei, ma ia tumau ou faavae, aua ne i maluelue. Manatua, o le tupe e avatu nei, o le poloketi lea o le $2 miliona lea o le a fai i Samoa, o le poloketi lena, toe sasaa atu i tua i ou aao, le itumalo, o nuu, alii ma faipule, ia, fai ai la outou pule faasoa. Ioe, na maua ia mea i ia vaitaimi? Leai. O ai le ua faia lea mea? Faafetai, o le FAST. Ioe. Lea ua, na o le 3 tausaga lea na fai ai, ae ua vaai atu ua matagofie, ua tofusia le gogo ma siaga i'a. Ae a 2 miliona loa, ia, o kou fai foi, o le tupe e avatu nei uma. Na, a o poloketi na, e uma lava le 5 tausaga o le nofoaiga, o fai lava. A na ua 2 miliona, oka, se vaai. A 51 itumalo faatele e lua, na 102 miliona le la alu atu i tua i le tausaga i poloketi lea. Ia na e manaia. E, toe pau atu le tamaoaiga, se isi vaega i le atunuu e fai ai le pule faasoa a le atunuu. Ia, e tua foi i ai nai o tatou aiga, aemaise pili aoga a nai fanau. Ia, e tele o nai fanau, ia, lea ua laveai mai nei poloketi. A, lea ua maua ai foi galuega e tele a o nai o tatou tagata. Ia, mai ia te au nei ma lenei polokalame, ia e momoli atu le faafetai, ia e faatofaina atu ai foi si o tatou atunuu, ia manuia malologa o le po pe a faapea ua e sauni e fai sau malologa, ia aemaise foi o atunuu o lo o ao pea i lenei taimi, ia tautuana ia faaeteete te i ua lavea lou aao, ia aemaise foi o luga o taavale, ia alualu lemu lou sa. Ioe. Ia o latou foi ua sauni e fai ni evaga o le po, ia eva ma le faaeteete, ioe. Aemaise foi o tama ma tina matutua o taputapuai mai, aemaise foi o le aufaigaluega paia a le Atua, ia faamanuia le Atua i outou faiva alofilima. Ia tatou feiloai i le isi tatou polokalame o i luma, ona o Iesu. Amene.